Linipat ya king biye ibat king kamatayan. Ing Santa Iglesia, agatano rin kayang anak king mabilugayato, ing mitipon-tipon la king pamagbante at pamanalangin. Iti ya ing Pasko, ing pamaglipat ning Ginu, parangalantamo ing kapigaganakan king kayang kamatayan at pamanyubling mebye. Kapamilataning pamakiramdam king kayang amano at pamagbasusi king kayang misteryo. Kanita mikakapanaligan tamong mirakayanan king kayang tagumpe, babo ning kamatayan, at miyatamong kayabena ning Diyos kapilanman. Manalangin tamo. Owig pa, mirarakayanan kami king sala ning kekang ligaya, kapamilatan ning kekang anak, ing sulu ning yato. Papagbanalan mo, ining bayong api, at palablaban mo kami king bayong kapanenayan. Padalisayan mo ring kekaming kaisipan, kapamilatan iting kapag masusyan king Pasko. At idala mo kami misa na yaldo king kapiesta na ning alang-anggang sala. Idinganadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikristo napun at king kasalukuyan. Ing kamumulan at ing kapupusan. Ing Alpha at ing Omega. King panawon, kayangan ing sabla, at alang-angga. Kayam yabiya ing ligaya, king balang panawon, manggaman king alang-angga. King kapamilatan ding kayang banal, at maligayang sugat. Ing ginutang Jesucristo, ang tabayanan na katasana, at papanatilian, ingatan. Amen. Amen.
ing sala ng Kristo, sa slag king ligaya, itabi na sa ing dalumdum karing kakatamong puso at kaisipan. I Kristo yung suluning yato. I Kristo yung suluning yato. I Kristo yung suluning yato.
Magsigalit kayo sa mga anghel ng Diyos. Pulisak ng bitmong tulad, ikong sablang lelangan, makapadurot king trono ng Diyos. At yung paniering trompeta ng kaligtasan. Sinong niyang bibigyan, ingkekatamong narin, ni Jesucristo. Magsaya ka, o yatong mas naging sana. Ninining pakingas naging kekamahin. Ni Kristo igwagiya, mamagbukat ligaya. Itatubong ipawi ng bitasan. Magsaya ka, o Indong Santa Iglesia. Pulisak kang himnong tulad, ambot ligaya. Inmengabu sa sinubling bebye, sa slagya keka. Bustan yung kalugkog yaking tulaing lugalay di. Kalugkog ning masikan ng dalit ning mabilugabale ning Diyos. Pakamalan kong kakaluguran, makatalakad kang bekong eni, kaniting banalasala. Pakyabayan tayo, king pamanyawad pakalulu, king Diyos, ingga katang kapatid. Ban ibiena, king ena karapat dapat, at alasuyo, ing grasyang mikanta, king keyang kapurian, king Pasko. Ing ginumanatiliya ke kayo, yat na yoring puso yun. Makayat marong iniyo. Pasalamatan tayo ay Diyos, aginuta mo. Hindi ka man dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matuli. Ingpurian niya, kambening mabilog tang puso, kay sipan at siwala. Ing Diyos ay mayayakit, at igpanglubos mayupaya, ating anak ng bugtong Yesu Kristong ginutamo. Muling inatbus na katamong Kristo, king kapamilatanin man ng daya, at yang memay at king alanang gatang igpa, para ke katamu ketang kasalanan namanan. Itiya ing piyesta ning ke katamong Paskwa, inyang i Kristo atune Cordero petere, at king kayang daya mi pabanalan la, ding pibale-balera ding sablang sasalpantaya. Itiya ing kabenyan,
Aida de la kitme, king dayat malat, eman me basabitis. Itiyaing kabengyan, anong kapilan liligtas mula, ding sablang taong sasalpantaya kang Kristo. King karamduman ng kasalanan, at kinyatong makasalanan. Babalik mo keka, at pakiyabe ka ring sablang banal. Itiyaing kabengyan, inyang pitlud ng Hesu Kristo, inggapos ning kamatayan, at mibangon niya mipnong tagumpel, kingkayang kutkutan. Ikpa, alang anggaing lugod mo kay kami, tutong makapagmulalaing gawa mo para kay kami. Sariling anak mo, binyeme banat pusaning metong alipan. O mapalada kasalanan, o kasalanan na tutong kailangan, kasalanan ng Adan. Ape pangayin tulit kay kami, king metong atalapan at bus, asakdal de gulang. Ing upayanan iting kabengyan, papawi na ing dewakan, wawasan na lang na rin kasalanan, susubli na ing may bating kabanalan, alila ng tulaying kalungkutan. Benging tunenwan, ngening yayagum neing banwaking yato, ating taong ibalik neman king Diyos. Inya maligayang ipa, kaniting masayang kabengyan, anggapan mengening bengi, ing darawin ming sakripisyo ning kapurian. Anggapan me masusi ng dawning kekang iglesia, anggapan me ting kandila ning Paskwa, para tinasanang itabing dalumdum na niting kabengyan. Ing talaning munag, aelalbog bitasa, das nanesang minalablab ting kandila. I Kristong talaning munag, amig balik iba't karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag ng babye kapayapan. I Kristong buktong mong anak, ama bibi at magari, ang gaking alang-angga. Pak
pakamalan kong kakaluguran kang Kristo. Pigmulan tani ing masusing pamaglami. Ngeni, matingid ta sanang makiramdam king amano ning Diyos, gaganakan nung makanano ning linigtas ing tao, kaya kabaning kaya katamong kasalesayan, at king makatakdangaldo, tinubod ne ing sarili ng anak, ban maging panatbustamo. Kaya kabaniting pamagmasusi king Pasko, idalane sa aning Diyos king kaganapan, ing magligtas ng obra, at pigmulanan na kaya katamo. Paddantano po din kaya katamong kandila at lukluk tamo, at matingit makiramdam king pamipasyag king amano ng Diyos. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. King pasimula, lelanganin ning Diyos ing banwa at yato. Alayang kaayusan ing yato. Tatakpana ning dalungdong ing kalalaman, kabang chuchupya ing tutong masikanayangin, baboning danuman. Nga na ning Diyos, mika ating sala, at linto ing sala. Ikit na ning Diyos, king mayap ing sala. Kaybat, kewani niya ning Diyos ing sala, king dalumdum. Inaus ning aldo ning Diyos ing sala. At ing dalumdum naman, inaus ning bengi. Miras ing bengi, at di natangingabak, itiya ing mumunang aldo. Kaybat nga na ning Diyos, mika ating maragula suklob pila tandaring danuman, ban pikawanyan ing danuman, at iti ing milyari. Lelanganin ning Diyos ing suklob, at kewani na niti ing danum baboning suklob, king danum lalam na. Inaus ning banwa ning Diyos ing suklob, miras ing bengi, at di natangingabak, itiya ing kaduang aldo. Kaybat nga na ning Diyos, mitipon ing danum lalam ning banwa, king metong alugal, ban paltona ing malanging gabon, at itiya ing milyari. Inaus ning yato ning Diyos ing gabon, at ing danum amitipo. Ikit na ning Diyos, king iti maya. Kanita nga na ning Diyos, paltoyang miyayaliwang tanaman ning gabon, balang uring tanaman ayating bini, at balang uring tanaman amamong aking yato, ating butol kilub. At iti ing milyari. Pepalto na lang ing yato ring miyayaliwang klasing tanaman ayating bini, at tanaman amamungang ating butol kilub. Ikit na ning Diyos, king iti mayap. Miras ing bengi, at di natangingabak, itiya ing katlong aldo. Kaybat nga na ning Diyos, mika ating sala, king banwa, ban mikawaniya ing aldo, king bengi. Maging tandala karing panahon, ampon karing aldo at banwa. At magsilbilang sulub, king sikluban na ning banwa, ban aslagande ing yato. At iti ing milyari. Lelangan nala ning Diyos, di nga duwang mga ragula sulu, sulagya ing maragul kareti, kabang aldo, at sulagya ing malatineng bengi. Lelangan nala naman ding batuin, binili nala ning Diyos, king sukluban ning banwa,
ban aslagande ing yatu, ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani ni ing sala king dalungdum. Ikit na ning Diyos, king iti mayap, miras ing bengi at dinatang ing abak, itiya ing kapat ayaldo. Kanita nga na ning Diyos, luntola ka ring danuman ding dakal amabyelelangan, at sula po laringayop, lalam na ning banwa. At iti ing milyari, inya lelangan ala ning Diyos, ding maragul ayasan nigdanuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayop. Ikit na ning Diyos, king iti mayap. Binendisyon na nala ning Diyos at ngana karela. Magpakarakal kayo at katmuanye ing dagat. Ikayong ayop, magpakarakal kayo naman at katmuanye ing yatu. Miras ing bengi at dinatangingabak, itiya ing kalimang aldo. Kay ba't nanito nga ning Diyos, paborenyong palto na ning yatu ring miyayaliwang mabyelelangan, matunod at mayap, mangaragol at mangalati. At iti ing milyari, lelangan dala ning Diyos ding miyayaliwang animal, ding animal antiring baka, at miyayaliwa pang animal, agagapang king yatu. Ikit na ning Diyos, king iti mayap. Kanita nga na ning Diyos, lalangan taya ing tao, king wangis tamo, ilaring manibala karingasan ning dayat malat, karingayok, karing baka, at karingega na ganang animal, at karingega na ganang melalang agagapang king yatu. Inya, lelanganing Diyos, ing tao, king wangis na. King wangis ning Diyos, lelangani. Lelangan na lang lalaki at babae. Binendisyonalan na ning Diyos at ngana, magpakarakal kayo at katmuanye ing yatu at sakupan niye. Ikayong mamahala karingasan king dagat, karingayop at karingega na ganang bage, melalang gagapang king yatu. Nga na paning Diyos, lawan yu, babye ko lake kayo ringega na ganang tanaman ayating bini king mabilog ayatu, ating balang tanaman amamungang butol kilub ban maging pamangan yu. At babye ko ing sablang berding tanaman, karingega na ganang animal, karing sablang ayop, at karing sablang melalang agagapang king yatu. At iti ing milyari, linawen niya ning Diyos ing sablang lelangana, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi, at dinatangingabak, itiya ing kanam ayaldo. Makanya na lang inari ning Diyos, ding banwa at yatu, ing sablang at syukarela, ayari na ning Diyos, ing dapat na, king kanam ayaldo. Pepay nawaya, king kapitong aldo, king sablang bage, depat na. Ingamano ning Ginu. Salamat king Diyos. Ingrasya ning Ginoo, imbuya ing
Ulin ing amano ding Ginoo, mitmong katapatan, at apanaligan sa blanang depatan. Kalugurana ing hustisya at ing katapatan, kakatmuani ing yato, king lugod na. King amano na banwa melalangya, aldo, bulan, batuin at aliwapa, ing danom ning dagat, at pati ing atyu king kalalaman, titipunana king metong alugal. Maligaya yaing bansa, nung ing Diyos yaing ginuna. Maligaya yaing balen a pinili na. Iba't banwa ing ginu makalaweya, sablang taong lelangana, lalawana. Ing ginuyang kekatang kapanayan, talasaw at kambilan, maligaya kami uli na, uling lagyo ng banal, panaligan miya. O Ginu, lugod mo ke kami sa ipakit, antineng kekake manali. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O lubos mayupaya at alang-anggang igpa, lelangan mo king makapagmulalang legwan at kaayusan ing sablang bage. Sa upan mo kengening makatalos nung nuwanti maygit makapagmulala ing bayong lelangan aking pangaganap ning panahon inatbusme ing kekang balayan kapamilataning sakripisyo ning kekang Pasko. Yesu Kristo, ang mabibiyat mag-ari, ngenit manggaman king alam-angga. Amen. Luklok tapot makiramdam, king pamamasa. Pamamasang ibag, king libro ning Exodo. Nganan ning Ginoo kang Moises, o ba't alakang patugot mamaus pasaw? Sabyan mo karing tao, king isulong dana ing lakad da. Itasme ing tukod mo, babo ning dagat, at mapidwa ing danum. Malyari na lakanitang makadalan ding Israelita, babo ning gabun amalangi, libutad ning dagat. Pasyasyan ko lalub, ding tao ito, bandulong la naman para tagal kaya kayo. Ay kaibat, mirangal ko king kapamilatana, ning pamagtagumpeko king ari. Karing sundalos na, karing karong panggera na, at karing pakasakya kareti. Potang sambutan ko na la rin, akilala da ring tao Ehipto, king ako, ing Ginu. Minalis siyang lugal, ing anghel ning Ginu, ang makauna karing sundalos na ning Israel, at mintaya king kagulutan da. Minalis siya naman lugal, inga siya sa biga, ang gaking mira siya, pilatan da ring tao Ehipto,
ampon ding Israelita. Pepadalumdum ne ning biga ing daralanan da ring tao Ehipto, dapot minyene mangsala karing memalen na ning Israel. Inyari nga duwang grupo da ring sundalong pakasandata, era ikwang mekapikan lapitan itang kabukas. Inatsyat ng Moises ing gamat na baboning dagat at sepul ni ing ginu ing dagat king kapamilatana ning masikanayangin ibat aslagan. Kabukas siyang epatugot ti tiyup iting angin at mika malaging gabon king dagat. May pidwa ing danum at may kadalakit la ring Israelita libutad na ning dagat king gabon amalangi. At makipader adanum king misusumangid na. Tinagal la kareri ring tao ito ang gaking dagat akayabe ding sablarang kabayo. Karong panggera at ring pakasake kareti. Inyang malakit na ing ganingaldo, linawe ya ing ginu ibat king asya sa api at biga at linawe na la ring sundalos na ning Ehipto. At era na balo ing panyaptanda. Pepaburen na lang mga barabara ring parugang da, ring karelang karong panggera, inyamig kakasakit lang sinulong. Ngarang misabisabi ring tao ito, ing makilaban kaya katamo, ya ing ginu, aliwaring Israelita, tara, makota na. Nga naning ginukang Moises, yatsat me ing gamat mo, tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tao Ehipto, at karing karelang karong panggera, ampong karing pakasakya kareti. Inyay natsat ning Moises ing gamat na, tulid na ning dagat, inyang sasala na, migbalik ing danum kinsadya takatas. Migkapilit lang aligtas daring tao Ehipto ing danom, dapot tinulak na laning ginu king dagat. Migbalik ing danom at tikpa nala ring karong panggera, ring pakasake at ding sablang sundalos da, ring tao Ehipto at tinagal ka ring Israelita king dagat. Alang mitagan metong man karela, sinulong da ring Israelita ing pamaglakad da king malanging gabon ning dagat, kabang may ngaring pader ing danom king mingat ba karela. King Aldo ito, niligtas ne ning ginu ing balen Israel karing tao Ehipto, at ikit dalang pakapase ring mete king pangpang. Miyat danang lang takot king ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul ng upaya ning ginu, aginamit na king pamagwagina karing tao Ehipto. Mi katiwalala king ginu, at king talasuyo ng Moises. Kanitane kintang Moises, at ding Israelita, iting kanta para king ginu, ngara. Pagkanta king ginu, uling king pamakilaban mig kamityang tagumpe. Ding kabayo at ding karela pakasake, king dagat nala inugse. Pagkanta kay Ginu, uling king pamakilaban, may kamityang tagumpe. Ding kabayo at ding karela pakasake, king dagat na laynugse. Ing Ginu yang mayupaya kong talapagluwalo, yaing magligtas kako, yaing kakong Diyos, at kako yang purian. Yaing Diyos ding makatuwa ko, king degulana pagkantaking kapurian. Ay,
may nga riyang girero ing ginu ing lagyuna. Ding sundalos ning Ehipto at ding karong panggera na, ang poding mayat diling opisyal na, melungod la, inyang pebaldug na la ning ginu, king dagat daring timbu. Tikpanala ning maragula alun ning dagat, anting batu limbog lang agad king kalalam-lalaman, ing dagat mong wanan o ginu, ing gamat mong wanan o ginu, makasdan ing upayana, sablang kalaban, panaspakanala. Tiki mo ang linog at binili king kekang bundok, king lugal o ginu, a pinili mong kekang tuknangan. King bukod templong telakadda, ring kekang gamat, ika o ginu ing mag-ari, king kapilan paman. Talakad mo po. Manalangin tamo. Uwig pa ang yangeni at malanmila ring makapagmula ng malang depatan mo king malambat ng panahon amilabas. Misan dinigtas me ing metong mong bansa king pangaalipan. Dapot ngeni yalok mo ing kaligtasan na ito. Kapamilatana, ning karelang pamibiyebye at depat. Tinuring kong marinat, ing karelang dapat, anti ing babaeng atyu king panahon ning pamagreglana. Pepaboren kung panamdamanda ing bigsika na ning kanakong mua, uli na ning pamakamate rang tao king bansa, ang ponding idolo, amin mindinat kaniti. Eku atanggap ing paralana ning pamibiyebiyera ang pondapat. Inya, kinalat kula karing aliwang bansa. Me insultuya ing banal kong lagyu, nulaman miras, uling sasabyan daring tao. Me pilit lang meko deting tao, king bansang binye na karela, ning mismong karelang Diyos. Iti minye kapigaganakan, king banal kong lagyu, uling mayinsultuya ing lagyu ko, nulaman miras ding Israelita. Inya ngeni, ipayabot ko karing Israelita, iting sasabyan ko para karela, ako ing Ginong Diyos. E para king kayong kapakanan, ing kanakong buring daptan, o Israelita, nune para king kapakanana, ning kanakong banal alagyu, alekoyu dangalan, king balang bansang kekong pintalan. Potang ipakit ko na, karing bansa, ing kabanala na ning marangal kong lagyu, ing lagyong kekong leko dangalan libutad da, akilala ra kanita, king ako ing Gino. Ako ing Ginong Diyos, ing magsalita,
Gamitan da kayo, ban ipakit karing bansa, king ako banal ko. Kuanan da kayo karing balang lugal at bansa, at ibalik da kayo king sarili yung labwad. Pisikan da kayo, king danum amalinis, at gawan da kayong malinis, king dinat daring kekong idolo, at king aliwang bage, aminye dinat ke kayo. Dinanda kayong metong abayong puso at metong abayong panisip. Ilako ku ke kayo, ing masyas yung pusong bato, at dinanda kayong pusong mapaminto. Ibiyeke ke kayo, ing kanakong espiritu, at pagsikapan kong tukyan nyo la, ring tuntunan ko, at pamintuan nyo la, King Mabiedios, kakawuyang kakong kaladwa, kapilan ke kaya akit, ing lupa na, ban keya samba. Sa Skopje, ing saluko, potang ing panao na milabas agaganakako, lalong-lalo na inyang kayabe lang taong dakal, ing balening Diyos, yang kekeng inayan, kabang masaya lang kukulisak, at pasalamat ding taong tatagon, King Kapiestan. Iparalamong kekang sala ating katutuan, ban ako ing karelang patnubayan, at tayran king Zion, bundok abanal, nung nukarin yang kekang tuknangan. Karin ketang altar mo, O Diyos, lumapit ko. Ikang babye kanako, king tulang emunano. Tigtigan keng alpa at puryanda ka, O Diyos, akakong Diyos. Manalangin tamo. O Diyos, ning emagbayong upaya at sala,
Balikdan menglit mong pakalulu at lugod, ing kabilugan mong Santa Iglesia. Pagkaluban meng kaligtasan, alam kapupusan ing tao. Banang akit ning yato, king ding misa ka tikdolang pasibayo. Ing lawun, magawang bayo, at ing sablang bage, miras king kayang kaganapan. Kapamilataning karelang penibatan, ing ginuming Jesucristo, ang mabibiyat mag-ari, ngenit manggaman king alang-anggo. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria,
Manalangin tamo. O Ginong Diyos, pepasalan me iting kabengyan king ningning ning sinubling nebye Kristo. Pagkaluban me karagdagan na sigla ing espiritu ning pamanampun king kekang Santa Iglesia. Ibayo mo kami king kaisipan at katawan, ban ay biyemikeka ing kabilugan ng pusong kasuyuan. Itinganadwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat mag-ari kang bemot ning banal na espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Luklok tapot makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ning Apostol Pablo, karing tao Roma. Kapatad, ewari mituro kaya kayo, hinginyang may binyag tamo at miyabe kang Kristo Jesus. May binyag tamo at miyabe king kamatayana. King matulid da pangasabi, inyang may binyag tamo, mikutkut tamong abena at mira kayanan king kamatayan. Bang nung makanano yang sinubling nebye king kapamilatana ning maligaya ng upaya ning ipa. Makanyan tamo mo namang bibye king panibayong biye. Uling nung mekiyabe tamo kang Kristo king kamatayana, makanyan tamo namang miyabe king pangasubli ng nebye. Balu tamo king ing matwa tamong pangatao, mipakuyang kayabe ng Kristo king krus. Bansira na lang upaya niting katawan ang makasalanan. At bata mong miligtas, king pangaipos, king kasalanan. Potang ing tao, Mateya, alaning upaya naning kasalanan. Nung miyabe tamo king kamataya ng Kristo, paniwalan tamong subli tamo muna mang biye, kalupa na. I Kristo antimo ing balo tamo, king pangasubli ng miye, ene mate kapilanman. Alaneng upaya keya ing kamatayan. Inya meteya para king kasalanan, misan mo at para king sablang panahon. At ngeni mabiheya para king Diyos. Inya ikayuman, ibilang yun ng mete para king kasalanan, ingke kayong sarili. Dapot, mabihe king Diyos, king pangayabeyo kang Kristo Jesus. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya, wagas sing lugod na at alananga. Ding memalening Israel, bustan sa bianda, wagas sing lugod na at alananga. Alleluia,
king kekatamong pamakilaban karing kasalang. Eko mate, nunemieko, bani pasyag lang depat ning Ginoo. Ing sikwildang bato, ring manalakad bale, ya naman, ing linto peka masalese, ing Ginoo, yang makirapat kaniti, at tune, makapagmulalang lalawan. Talakag tapuguban parangalan ing mayap a balita. Kaluguran kong kapatad, ing Ginoo manatili ke kayo. At kaya timurin, Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Mateo. ligaya kaya kawo Ginoo. Kalabas na ning aldo ning Sabat, inyang munag sumalana ning Domingo, i Maria Magdalena at itang metong pang Maria, mintala king kutkutan ban lawende. Kabudabud minayon masikan, tinipaya ing metong ayanghel ning Ginoo ibat banwa. Peparagos ne ing batong takap ning kutkutan at liklukane. Maslag ang timoing kildap ing itsura na at kasing puti na ning yelo ing imala na. Mitakutan la ding bante, ang tila mo waring mete king putlara, inyang ikit de ing anghel. Migsalita yung anghel karing adwang babay nga na, kayo tatakot. Baluko king paninto na niya Jesus, pinakura king krus. Alane keti, sinubli na yung mebye, antimo ing sinabi na. Munta kayo at laweye yung lugal, pibilyanan da kang Jesus. Ngeni, mamalagwa kayong mako at sabyan nyo karing kapatad na king sinubli na yung mebye at muntaya ka rin Galilea. Akit ka rin, tandanan niyo ing sinabi ko ke kayo. Inya, may malagwalang meko king kutkutan. Biyabe takot ang pontulada at pupulailang minta karing alagad. Kanita sa ganana lang Jesus at ngana, kapayapan ke kayo. Linapit lang ang Jesus ding babay. Siniklaudlat simbande at pengawul diabetes. Nga ng Jesus karela, kayo mitatakutan.
Puntalan nyo la din kapatad ko at sabyan nyo karela, king Muntala, Galilea, at akit dako karin. Ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapuryan kaya ka, O Kristo. Luklok tamo po. Kilub na po ning atlong banwa pong apulong bulan, pamanatili ko ket yan ting kaya kayong kura paroko, ating ko pong metong apansinan karing kakasal. Ditak lang tutu, den kakasal king pisambanta mo. Halos kakasala kareng aliwang parokya, o kaya keniking chancery. At walang klasing tao den kakasal keti, den kalulu, o kaya detang atinyang importansya karela, atinyang sentimental value karela, ing pisamban, ing parokya. Detang meg-serve king parokya. Keti lamikit, mikilala, at mi paglolo. Neng kaing metong komiya, ing metong naman altar serverya. Ing komi kan wat tsukeni, at kaibat ing altar server, tsuketang lele ng pari, at karin la mikikit, mata king mata. O kaya, choir la, miyabe la. Ing pamagkandada, may develop ing pamikalugod da. Keti megumpisa ing kwento ning pamikalugod da. Inya, dingaliwa, pinili dang kasal keti. Kasi, significant ya, memorable ya, ing lugal ay ti, ing pisamba ng Apo San Jose, ketingan migmula, ing sabla. Kaluguran kong kapatad, makanya naman ing Galilea, king biye ning Ginoong Hesus at dingkeyang alagad. Everything started in Galilee. It all began with an encounter in Galilee. King Galilea, minuna ding ikit, akilala, at akayabe Jesus ning Nazareth, ding kayang alagad. King Galilea da, minunang penandaman ing awos, makirakela king biyen ng Jesus, at makisan metong la, king kayang misyon, ning kasuyuan, karing tao. King Galilea la, minunang may akit, may atrak, may nabulog, milsinta, king biye kasuyuan, agagawa ng Jesus, karing tao. Lalong-lalo na karing pakakalulu, mililele, makakalingwan, mipaboren, at malilili. King Galilea, megumpis ang tinubo, ing sintada, kening susulong ng proyektong Jesus, awsandang ing pamag-ari ng Diyos. Karin, King Galilea, milyari ing metong amaragul a desisyon, ade patanda, King Biera, likwandala ding karelang lambat ampon bangka. Gilutan da ing karelang kabiyayan, ing karelang kapanintunan. Emuita, likwanday tatada, likwandala ring kaluguran da king biye, at megumpisalang tinuki kang Jesus ning Nazareth. At karindaminunang teya ing biyera kang Jesus ning Nazareth. Ing masanting ang megumpi sa Galilea, may sirangan, mitwag nga ning sabo, karin king Jerusalem. Inyang mera kapi Jesus, mi sasalbagan la ding alagad, nga nang magkwentong San Marcos kay katamo. Likwande at gilutan, ing karelang Ginu at maestro, pepa burende, pigtaksilanin ning metong, lingad nening metong, at pepay burisande, ing karelang malapit at matalik akakaluguran. King Jerusalem, may subok, ing karelang pamikaluguran, at mi bagsakla, king mabayat,
a pagsubok. King Jerusalem, karinla pinalpak at migkalat ding alagad. King Jerusalem, kenila may bigu, may nasakit, uling may tene ing karelang Ginoo at maestro. Mitdana naman ing sablang mayap ay numpisana. May gumpisada ng kelingwan ing karelang pamiyabe at ing sangkana ning karelang pamiyabe. Ing biye at misyon ng Jesus. Kayabe ng mikutkut Jesus. Ngeni at tiyune king kutkutan hi Jesus. Marimla na ing bangke ining karelang tikyan. Inya, merimla mo naman ing karelang pali at sigasig king pamagmisyon. Mete na naman ing karelang kapagnasan makisan metong king biye at misyon ng Jesus. Dapat atin lang aliwang karanasan. Atin lang aliwang panandaman king pusuda ding kayang alagad. Kabang at tsuking kutkutan ni Jesus, nung kapilande buring kalingwan, karinya lalong maging mabye king karelang panimanman. Nung kapilande buring kalingwan, karinya lalong maging mabye king karelang isip. Karinya lalong maging mabye king karelang puso. Ay, mitanam pala ing sablang tiro ng Jesus. At ing sablang aranasan da kaya, mikutkut king karelang pangatao. Inya, bistaman metene, bistaman magumpisaneng mayagnas king kutkutan, mabiyeya pala Jesus karing pusuda. Mengari ang aping milalablab Jesus king pusura. Ede akutkut king milabas Jesus. Ede akalingwan. Inyabis taman metene, mabiyeya pamurin. Atin lang malalam akapaniwalan at sasabyanda. Alayo king kutkutan, Jesus. Uling sinubliyang mebye. O yan ing mayap abalitang dimdam at penandaman ng Maria Magdalena at ing metong ababaing kayabena. Mabiyeyang mabiyey Jesus, eya kabud mi bangon king kutkutan, migit king sabla, mabiyeyang mabiye karing pusuda, mabiyeyang mabiye king pamisipda, mabiyeyang mabiye king pangatawda, mabiyeyang mabiye king karelang pamiyabe-yabe. Uling mabiyeyang mabiye, buri ng Jesus ing magumpisalang pasibayo. Inya kailangan lang munta at mikit karin king Galilea. Uling karinda magumpisang pulutan pasibayo. Ibuong pasibayo, ing mga pirasong biyera, ing mga sirang pamiyabeda, ing pangarap ng mebigo, karinla magumpisang pasibayo, karinla magumpisang magmisyon panibayo. Galilee is a place and an experience of a new beginning. Kaluguran kong kapatad, nino mo kaya katamu ing matatda sigasig. Nino mo kaya katamu ing dirimla, tatabang alub, milalakogana, king biye, king pamanyuyo, king gobyerno, o kaya king pisamban. Lalong-lalo na potang ating babatikos keka. Nino mo kaya katamu ing pinalpak, migkalat, migtaksil, at ginulot, at migpabaya ka rin kaya katang responsibilidad king biye, migtaksil king Ginoo. At intamo ang kanya-kanyang Jerusalem, anong nuka rin, misalbag tamo, migkalat, mewala, at migwala. At intamo ang Jerusalem, anong nu, gilutan tayo, at pigtaksilan ing Ginoo. At intamo ang Jerusalem, anong nu,
May biguta mo at binigutaya ing Ginoo at ding kaparatang tao. May sugat tamo at sinugat tayo ing Ginoo. May tetamo at petetamo ing kaugnayan tamo kang Kristo. Dapot kareti pa lang mga sakit at mga pait at mga sakit a sitwasyon, tutubo, mumusbong, ing metong apanibayong biye. Ing biye na kaya katamong Kristong mi pakuking krus. Dapot sinubling me biye. Pota pong bendisyonan tamo iting bayong danum. Subukan tamong abe-abe magbalik karing kaya katamong kanya-kanyang Galilea. Inyang megumpisa, ing pamikalugod yung yasawa. Inyang megumpisa kang bigsilbi king pisamban o king gobyerno. Inyang megumpisa ka king kasuyuan. Balikan tala, ding kaya katamong kanya-kanyang Galilea. At ing ginong sinubling mebye, agata nakatamong ibayo, ing tengwanan tamo kaya. Inyang mga binyag tamo. Ing makirake king kayang biye, at misyon, magsilbi karing kaparang tao, lalong-lalo na karetang alang-ala. Kaluguran kong kapatad, eta mo may binyag para mo simba, eta mo may binyag para mo magrosaryo, eta mo may binyag para mo maglimbon, eta mo may binyag para mo sumuyo kilubning pisamban. May binyag tamo, baan makirake king biye at misyon ng Jesus at ning kayang Santa Iglesia. At pagsilbihan niya, ing kaparang tao, at ing dakal ng problema at pamangailangan ning yato. Kaniting Paskong Pamanyubling Mebye, misan po ing Ginoo, panibala ni kaya katamu ing mas maragula misyon. Idala tayo ing kayang mayap abalita, karetang kapatad tamong elulub pisamban. Iparamdam ta karela, king kayabela king parokya, at interesado yang magbalasakit karela, ing parokya. Inya pagsarian tala, kilalanan tala, pakibalwan tala, pasyalan tala, komustan tala. Pangalabas ng adwang Domingo, umpisan tayo ing pamandalo ng ginong sinubling mebye, karing purok at komunidad amalawot, dinayo at linawot king parokya, paulining miyaliwang kasangkanan. Kaluguran kong kaparokya, karin tayo pakikitan ing ginong sinubling mebye, king Galilea. Karin tayo sana atuklasan, ing mas malalam at mas mabayat a misyon, asukat tamong dikilan, ban laluyang maging mabiyeng mabye, at talapatutu ning pamanyubling mebye, ing parokya ng San Jose, ketiking syudad ning San Fernando. Ngani po, gampanan tamo ing pamamendisyon king bayong danum, at ing pamibayo karing katang pangako king binyag. Talakad ko po. Kapatad, adwan tamo king Diyos aginutamo, ing bendisyonana iting danum, alelangana, at gamitan tamo king pamigagana ka king katang binyag. Ibayo na katasana at papanatilya na katamong tapat king Espiritu ating gaptangan. O Diyos aginumi, kaniting kabengyan, ing kekang balayan, maglameya kambening time team a pamanalangin. Mamaleka ke kami, kabang gaganakan, mi ing makapagmulala ng dapat ning kekaming pangalalang, ating lalong makapagmulalang dapat ning kekaming pangayat bus. Bendisyonan mo iting danum,
Patubwana ing bini, pasik na nga na kami at linisan. Gawa mong talasuyo ning malugod mong ganaka, kapamilataning danum, linigtas me ing kekeng balayan, at pinawing kawra king disyerto. Kapamilataning danum ding propeta, pepabalure ing meto nga ba yung kasunduan, gawan mo king tao. Kapamilataning danum, pepagbanalan ng Kristo king ilog ning Hordan, binayo mo ing palpikasalaming anyu, king pamandilong babye pasibayong pangabait. Bustan mong iting danum, paganakana ing kaya kaming pangabinyag. Bustan mong mirakayanan kami, king tula, ring kaya kaming kapatad, amebinyag, ngening Pasko. Iringanadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ngani po gampanan tamo ing pamibayo karing kakatamong pangako inyang mga binyag tamo. Inyang mga binyag tamo alata pang sariling isip at desisyon. Din kaya katamong pengari at tegawan at kamaganak, amidala kaya katamong king pisamban, ilang migdesisyon, bang kanita, tuki tamo kang Kristo. Ngening matwata na, at intanang sariling isip, itamo ngening makibat, kareting makatuking kutang. Pakamalan kong kakaluguran, kapamilataning misteryo ning kakatamong pangakabos, mikot-kut tamong kambe ng Kristo, king binyag. Banmi bangon pa si bayong kayabena, king kakatamong bayong biye. Ngening agam panantanay ing pamagmasusi king Kwaresma, ibayo talang miyuman ding pangakong gewa tamo inyang mebinyag tamo. Inyang sikwil tayo sa tanas, at din kayang dapat, at may ngako tamong sumuyong mitmong katapatan king Diyos, at king kayang Santa Iglesia Katolika. Karingatlong mumunang kutang, ing pakibat yu, opo sa sakwil ke. Kaluguran kong kapatad, sa sakwil ye isa tanas, Opo sa sakwil ke. at din kayang sablang dapat, Opo sa sakwil ke. at din kayang sablang pamanamuyot, Opo sa sakwil ke. ngeni ing ipakibat yu, opo sasalpantaya ko. Kaluguran kong kapatad, sasalpantaya kay king Diyos, igpang mayupayang tutu, alina lang king banwa, ampon king yato, Opo sasalpantaya ko. sasalpantaya kayo kang Jesucristo, ingalak ng bugtong at ginutamo. Mi pangagliking upaya ning Banal na Espiritu, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, linasa, lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, sinubling mebye at ngeni, makalukluk, dane ng wanan ning Diyos, igpa. Opo sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo king Banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa Magdaring Santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubli ng miye ning katawan, at king biye alang angga, Opo sasalpantaya ko. ing Diyos, ing lubos mayupayang igpa ning ginutamong Jesucristo, pigkaluba na katamong meto nga bayong pangabait, kapamilatana ning danum at ning Banal Espiritu, at pepatawaran na la ring sablatamong kasalanan, papanatilya na katasa ng tapat, king ginutamong Jesucristo, manggaman king alang angga. Amen.
Kaluguran kong kapatad, kambening tula, king pamanyubli ng Mebye Kristo, king panalangin dumapit tamo king Diyos sa ikpatamo. Dimdam na't pekibatan ing panalangin ng anak ng bina ng pakamalan. Manalig tamong pakiramdaman na usana, rin kaya katamong kaidwanan. King balang panigapu, nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo, ring panalangin mi. Ulitan tayo po. Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Banding pastul manimunala king kasalpantayanan at suywan mitmong lugod ing kawan, apig katiwala ng Kristo karelo, ipanalangin taking Ginoo. Ban ing mabilog ayato, magsayaya king kanwana ning tunay kapayapan, ing kapayapan ababiya na mismong Kristo kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ban miyalilan tula ing lungkot ding magkasakitang kapatad, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad, mikakasalpantayanan niya at sikanan munye patutu, king pamanyubli ng Mebye Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ring panalangin mi. King katahimikan mi papanalangin tamo para ka rin kakatamong sariling kapagnasan. Ipanalangin tamo naman ing kaidwanan ding sablang sasaw at magmasabal king kakatamong parokya. Ipanalangin tamo naman ing makapasubali ng kaidwanan at kapasalamatan di Val at Connie Lingat, Doris San Juan, ing pamilyang Argao, Philip Tayag, Bernie at Dolores Malyari, Jeff at Myrin Doloiras, Yolanda Ramos, Michael Pineda, Lawrence at Jinky Papustan, kambeding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong magmasusi, King Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Jillian Zabia Kalayaan at i-Shobi Ko. Ipanalangin tamo naman ing makapasubali ng kaidwanan di Ernesto at Nene Ong, Dolores Velasco, Desiree Laksa Carayon, Teresita Velasco, Candido at Perla Tolentino, Danica May Calma, Earl Marcus Andre Trajano, at Ife Villanueva Kobe, at ding karelang pamilya. Pagkalubano sanang lubos, akapaldanan ding hanggang kapatadtang masakit, lalong-lalo na di Garen Madrigal, Leo Asuncion, Perry Dayrit, Jonathan Tumang Garcia, Gerardo Tamayo, Diosdado Guevara, Regalada Lopez, Angelina Manalang, Maribeth Tenco, at Aurora Bautista. Yulino sa naking kayarihan ng maligaya, di hanggang kapatid tamong mayamon na biye, lalong-lalo na ding kaladwari, Reverend Monsignor Aquilino Ordonez, Most Reverend Victor Ocampo, Charles Henry Espiritu, Reverend Father Marcelino Miranda, Mariluli, Alice Mamaril, Elvira, Adela, Gregorio, Alfredo, Virgilio Corazon Policarpio, Iluminada, Antonio Vallejos, Estrella Laksa, Rosa Benasquez, Rodolfo Macalino, Federico Maglaki, Serafin Cristobal Sr., Genoveva Cristobal, Dr. Serafin Cristobal Jr., Antonio Vitug Sr., Blanca Manio, Jesus Manio, Josepina Sobornido, Enriqueta Flake, Cleope Tolentino, Vicente Arsiga, Ariel Malyari, Benjamin Sr., at Carolina Argao, Damaso Felicissima Orlando, Antonio Merlito Eduardo LC, Apolonia Jerry Pedro, Susing Quirino, Saling Rizal Efren Antonio, Marcelo Jr. Balagtas, Hener Ramos, Remigio at Agapito Cruz, Jose at Wilfredo Lingat, Victor Joan Vitorio, Maria Tamayo, at Dingmaldang Kaladuo, ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin mi. Owig pa, balu mo ring miyaliwa ng pamangailangan ning kehang balayan king biyekete king yato. Pakiramdaman mo kami at pakibatan mo sa ring panalangin ding sablang sasal pantaya keko,
iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong dawon, matampang matanggap, harapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya, saning ginuitin taon, karinggamat mo, kay kapuri kaligay ng kayang lagyo, king kaya katayang kasaplala, ting mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, tanggapan mo ring panalangin at ayin, ning kekang balayan. Kapamilataning sawok mo, idisanang misteryo Pascual, ning kekaming pangakabos, idala na king kaganapan, ing magligtas sa obrang inumpisan mo kami. Ilinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya ke kayo, At kaya kan timurin, yat nayo ring pusuyo. makayat na no, king gino, Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Pupuryan da ka king lubos maragulatula, kaniting aldoning Pasko, inyang i Kristo, meging sakripisyo Pascual meal. Ya ing tune, kordero, amilalako king kasalanan ning yato, king kayang kamatayan, sinintang na ing kaya kaming kamatayan, king pamanyubli ng mebye, linarin at binalik,
ingke kaming biye. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel ka rin banwo, daralit mi ingke kang ligaya, lain makyabe kami kingalantok ng dang pamamya kapuryan keka at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloy pa, igayng panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa nareting ayin king aslag ding espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat ya keko, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti ing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan kingwaning kalis. Pasibayang pe pasalamat keka at binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kan iti. Iti yung kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Ami bubu para kekay at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanak. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang di gaganakan miyoy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon niya keka, ining tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo. Hingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong,
ning banal espiritu. Ganakan mayo pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king Meto Yato, ban mi ganap iyo king lugod. Kambe ng Francisco, kay kaming papo, at Florentino, kay kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang sublingye, lalong-lalo na dening gaganakan mit ipanalangin kaniting misa. At ding sablang may ngayang nabiye. Tanggapan mo sana king maligayang mong arapan, pakaluluan mo kengan, lalong-lalo na dening anak mong mitipon, ban pasalaman at pasawag keko. Ding kapatid ming miyang pang kaniting misa, at ding anak mong ipanalangin mi, kaniting banal akapagmasosyal. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alang anggo. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king balmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keyo, ikpang mayupayang tutu, kagong ning banal na espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alang anggo. Anting metong abalayan sasalpan tayo king biye at pamanyubling nga biye, king igpa abe-abe tamong yaning manalangin. Ikagos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi, ban king kasahupaning kayang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabos.
Kristo. Asinabi ka rin kaya kang apostol. Ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babye ko kaya kayo. Kaya mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nung nalawan mo ing kasalpantayanan na ning kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung bilugan, at pangking kapurian mo, igang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang anggo. Amen. Ing kapayapanan ng ginong sinubling mebye, manatiling parati kaya kayo. At kaya ka, timurin, At ngayon pasayatang idagay ing metong at metong, ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kaya kayungan po. Happy Easter. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y bilalako king kasalanan ng yato. Mapalad la ring mayaws magisulo king apuna ng kordero. Gino, yak matampang tanggap kaya ka, dapat yakas may nga mano mo at kumayap na ako. katawan ng Kristo. Amen.
Talakad tamo po. Manalangin tamo. Owig paming malugod, kipman mo kaming grasya, karingkalam ning sakramento ning Paskwa. Katman mo kami naman sana king espiritu ning kekang lugod, at pisan metungan mongan ding pusumi. Iringan adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluko akong pasibayo para karing kakatamo kong kapabalwan. O kaya rin na po niting misa, sali sina yung prosesyon king salubong. O ding lalaki, tukila po king larawana ng ginong sinubling mebye at ding babay, tukila king larawana ng wana Birhen Maria. At bukas po atin tamo pang aduang misa kay tiking parokya. Alas 8 na po ning abak at alas 6:15 na po ning bengi. At atin tamo pong binyag itang alas 11 ning abak. Mag-resume na po ing misang ordinaryo karing kay katang weekday masses nang daratang Martes alas 6:30 na po ning abak. Kasi bayo po dakala salamat kay kayong negobra at nepagal para king kapagmasusyaning Maleldo 2023. Dakala salamat lalong-lalo na king bibilo king kakatamong Paris Pastoral Council at Paris Finance Council. Para karing ilaring coordinate karing mialiwang activities at pamamaya pondo karing aliwang katatagan. Salamat mo naman po karing minambag king karelang oras, sikanan at talento ban maging akabaldugan niya iting kapagmasusyan. Salamat kay Brother Joseph Lising, Brother John Alonso, Brother Simon Lising, Brother Albert Paras, Brother Ricardo Canlas, Brother Richard Aquino, ang timuri ni Brother Kurt, King Paman Tabedo, kareng tao Sitio Matahimik, Tagulod, Libis, Resettlement, Purok Nuevi, Riverdale, Purok Nuevi, Kilog Dading at Lungaldo pa mag-Bible service na with communion.
At salamat po naman po karing kay katamong aliwapang seminarista, i-Brother Andre, i-Brother Clark, ang po i-Brother Edward. King kaya kayong serbisyo, king altar. At kaya kayong sabla, dakal pong dakala salamat at Happy Easter po kaya kayong man. Talakas po at tanggapan tamo yung grasya at bendisyon ng Diyos. Ing ginuman at iliya kaya kayo. At kaya ka, timurin. At mantabi kaya kayo ing grasya at bendisyon ng Diyos. Ing igpa ating anak, ating banal Espiritu. Amen. Apag masosyantane, ing banal na misa, ing misyon tamo magumpisana. Alleluia, Alleluia. Salamat ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Happy Easter po sa lahat. Happy Easter po. Amen.